Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻUa haere mātou i niʻa tātou i te tahua nō Vaipoʻopoʻo, e nō te ʻōpaniraʻa te heiva nō te ʻānani. 2019, tei tupu mai te hepetoma i maʻiri tae mai i teie mahana nei, mai te mea ra ē, nā teie tautairaʻa e ʻōpani roa i te reira faʻatupuhia, mai roto mai ia te tāʻatiraʻa Tamariʻi Ravaʻai nō Vaipoʻopoʻo e peretitenihia ra e Steve Von Balu. E nō teie matahiti, ʻua ʻitehia te maraʻaraʻa te nūmera nō rātou tei ʻāmui mai i roto i teie tataʻuraʻa, ʻua taʻerohia ia i te fāito o 57 poti tei ʻāmui mai i roto i te tataʻuraʻa, nūmera tei maraʻa, ʻia faʻaauhia i te matahiti maʻiri aʻe nei. Dans 3 minutes, stop fishing. 3 minutes, stop fishing. E, nehenehe e parau ē, ʻua tae ʻōna i niʻa i te fāito teitei mau, teitei mau, nō te mea, ʻua nuʻu faʻahou mātou i mua, i te nūmera o te taʻata i tataʻu mai i teie mahana. Te matahiti i maʻiri aʻe nei, e 41 feiā tautai, e teie mahana, ʻua tae ia 57. Nō teie matahiti, rave rahi te mau huru iʻa atoʻa tei tautaihia mai, mai te hāʻura 189 toma e 600 kiro, tei tautaihia mai e Teva Jufoc, tei haru atoʻa mai te tiʻaraʻa mātāmua roto i teie tataʻuraʻa. 57 feiā poti, feiā taʻa ʻē. Tē vai ra nō Raʻiātea mai, tei Pauroa mai, tō Huahine, tō Moʻorea, e tae noa atu tō Teahupoʻo mā, tei tae atoʻa mai, noa atu paʻi e te Vero. Te Vero, tā rātou i faʻaau, e māuruuru maitaʻi. ʻUa tae mātou i niʻa i te fāito e maitaʻi roa. ʻUa nuʻu faʻahou mātou i mua. E, nehenehe e parau. ʻAita noa mai teie hāʻura, i roaʻahia mai nō te, ʻo e tamariʻi hoʻi nō ʻō nei, nō Vaipoʻopoʻo, terā ia mea faʻahiahia roa, e ʻua roaʻa mai teie hāʻura iti rahi, e ʻua tae rahi mai hoʻi rātou. E nō te aroha paʻi, mai tā tātou tāvana Simplicio, ʻua tiʻa roa hoʻi ʻōna e ʻua parau mai hoʻi ʻōna, e haere mai ʻua ʻaro ia ʻoutou. E nei nō te mea e tāvana noa vau, e faʻaʻite atoʻa ra vau ia ʻoutou e taʻata tautai atoʻa hoʻi vau. Mai tei mātauhia i te mau matahiti atoʻa, nā te tautairaʻa e faʻatupuhia e te tāʻatiraʻa Tamariʻi Ravaʻai nō Vaipoʻopoʻo e ʻōpani te heiva nō te ʻānani. E, nehenehe e parau, nehenehe e parau. E ʻia aramoʻehia e, e ʻia aramoʻehia e teie tautai, nō roto te heiva o te ʻānani. I faʻatupuhia mai nā te fare ʻoire nō Punaʻauia. Māuruuru maitaʻi te tāvana ʻo Simplicio Lison, e ia ʻoutou atoʻa Hiti FM, tae ra mai, e ʻua nohonoho mai te tā tātou ʻohipa. E mea ʻoaʻoa nō mātou, nō te ʻōpaniraʻa, nō te mea e mahana ʻoaʻoa, te mahana, ʻua nuʻu ā te nūmera o te feiā tautai i mua, e ʻaita noa atu e mea rahi mai te taʻata i haere mai e hiʻo tā mātou tautairaʻa, e māuruuru maitaʻi nō te parau hopeʻa, e tītau ā tātou, maitaʻi nō te matahiti i mua haere mai nei. Māuruuru maitaʻi. Mea māuruuru Hiti FM, tae ra mai. Māuruuru tā tātou rātio. ʻIa faʻahiti anaʻe te parau nō te tautairaʻa nā tua, roto i te ʻoire nō Punaʻauia nei, te tahi atoʻa e ora pāpū nei roto i te reira tuhaʻa, maoti rā, ʻo Simplicio Lison. Tae noa atu tōna tiʻaraʻa tāvana, ʻua riro atoʻa rā ʻoia ei ʻaito nō te tautairaʻa nā tua. ʻAita, e manaʻo ʻoaʻoa te tupuraʻa teie tāpura ʻohipa tā tātou. Nō te mea, tiʻa maorohia teie tataʻuraʻa, parau paʻi tātou tautai nā tua ʻānani, i roto i tā tātou ʻōroʻa ʻānani. E i teie mahana manuia maitaʻi, ʻua hau i te 50, 50 tiʻahapa poti i tāpaʻo mai. E tē ʻite ra tātou, manuia, manuia te tautai, tē vai ra te iʻa rarahi, te hāʻura, te ʻāʻahi, te mahimahi, te paere, e tae noa atu paha tē vai ra paha te tahi māʻa tariʻariʻi, e te mea e ʻoaʻoahia nei. Tei mātauhia te mau taʻata tautai nā tua i roto i teie mau huru tataʻuraʻa, e au atoʻa te papa ture e arataʻi nei, mai te mea ra hōroʻa atoʻa te reira tiʻamāraʻa i roto ia rātou tātaʻitahi, ʻia faʻaruʻe i te hora 12, te tuʻiraʻa pō, hoʻi mai hoʻi ra, nā mua aʻe te hora faitoraʻa. Nō te tāvana Simplicio, ʻua tīaʻi roa ʻoia i te taime poʻipoʻi ʻa haere atu ai e tautai haere. ʻAita ia, ʻua iho i te reira, nā te mau hoa, ʻoia ra, terā paʻi maraʻa toa, feiā taʻa ʻē tē vai ra hoʻi tei haere poʻipoʻi roa ʻāhia te roa, terā rā mea toʻetoʻe riʻi, pāʻina te maraʻa ʻamu. ʻAita e manaʻo ē, ʻua haere vau mau te tahi mau maraʻa i terā hora. Iāʻu nei e hora 7, hora 7 te ʻāfa. ʻAita terā hoa reni mātau nohia, nā ʻō atu, nā te pae noa atu e, tae atu i maraʻa. Nā tai mai e, tīpau mai e, faʻapou mai i Moʻorea, e nā, faʻahoʻi faʻahou mai i roto. Orofero, nā hoʻi mai i te fare, te reira. E, ʻoia hoʻi, mātauhia hoʻi, e te mau hoa nō ʻō nei hoʻi mātou, e, pinepine i te haere ravaʻai. Te mau mahana rā, varavara roa, nō te rahi, nō te hopoiʻa, e, te ʻohipa i tā tātou fare ʻoire, te fare haʻapiʻiraʻa. ʻAita rā e peʻapeʻa, tē vai noa ra hoʻi, tē vai noa ra hoʻi te pea e te manuia. I faʻaroʻo riʻi atu vau e, tau tarama paha, ʻua hau atu e te ʻāhi hoʻi ra, ʻeiaha paha te mahimahi paʻi tītau atu au e, tē vai ra te mau mahimahi huru rarahi maitaʻi, ʻaita i te ʻō ānei tā māua. Tū pae ra rā, hiʻo atu paʻi, e fānaʻo pae ra teie roaʻa mai. ʻĀtīrā, ʻaita e peʻapeʻa te reira, te mea hinaʻarohia, ʻia hōʻē tātou, ʻia ʻoaʻoa tātou i teie mahana. Te reira te mea e tāpeʻa mai. ʻAita manaʻo ʻoaʻoa, nō te mea ʻua tae mai te huiraʻatira e mātaʻitaʻi i teie taurua tā tātou, ʻa au paʻi ia te tūʻoraʻahia, haere mai. E hiʻo roa, ʻoaʻoa maitaʻi, ʻoaʻoa te huiraʻatira i te rā mai te mau iʻa. Te mea ʻia hinaʻarohia, ʻia ʻoaʻoa tātou i Punaʻauia nei. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.